يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай дӀаяханчу дарсехь кхечира. 104-чу аяте. يا أيها الذين آمنوا аьлла долуш ду-кх. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, хӀай ийман диллинарш. Кхузахь хитаб Дала бусулбачу нахе еш хӀинца, хӀай ийман диллинарш аьлла. Къуръан чохь 89-за, 90-за иштта деана Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш аьлла. Дала бусулбачу нахе вайга кхайкхам беш. Сурат Бакъарат чохь 13 меттехь деана, хӀара дуьххьарлера меттиг ю Къуръан чохь. Дуьххьарлера меттиг ю хӀара Дала бусулбачу нахе: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш аьлла. Бусулба стагана 99 я 90 йолу иза Дала кхайкхарехь, чӀогӀа коьрта долуш адамна хаа дезаш хӀума ду, хӀунда аьлча стагана муьлхха адамна ша цхьа дуьнен тӀехь ваьлла волу паччахьо шега хьенех къаста а вина, хӀокхахь: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш аьлла, бусулба нах ма бу хьакъастийна кхидолу халкъаш ийман ца диллинчарах. يا أيها الناس Дала аьлча, хӀай нах аьлча, яъни Къуръан чу иштта ма ду, أيها الناس, я нах аьлла, я нах, хӀай нах аьлла. Эццахь хӀай нах аьлча, цу юкъе яхӀудаш бу, китаб ахӀлу берш, насараш бу, мажусаш бу, мушрикаш бу, أي إنسان, яъни муьлхха адам нах, нас бохучу юкъе бу. Амма делахь Дала бусулбачу нахе, ийман диллинчаьрга кхайкхам беш йолу меттигаш уьш чӀогӀа коьрта ю адамна, хӀунда аьлча Дала хьоьга бохуш ду иза, соьга бохуш ду иза, вукхунна бохуш ду, долчунна бохуш ду, хӀора бусулба стаге, вайга массаьрга кхойкхуш ву иза. Вай ма-аллара, дуьненан цхьана паччахьо хьенех аьлла шен цӀе яьккхина ша хьахийчи, стагана цхьа хох аьлла хир ду, хьажахьа Дала, со вевзаш, соьца уьйр йолуш, соьга хаза къамел деш охьахууш стаг ву хӀара паччахь аьлла. Дуьненан паччахь декъар ву-кх эццахь гӀант тӀе ваха ма воьссинехь, ша хьалха хилларг ца хуьлуш ву. ТӀаккха паччахь вахале ша хилларг ма ца хуьлу дукхахболу паччахьаш тӀе охьабиссича. ХӀунда аьлча кара дӀа ма даьллинехь, хьалха хилларг ца хуьлу цунах, хӀунда аьлча ша цига гӀант тӀехь мел ву цо, харцо, кхидерг дукха хӀума цунна тӀе долу дери. Аса тӀера охьавоьжчи, ша цу тӀе хаале хилларг ца хуьлу иза. Оцу адамо шена аьлчи, адам там хуьлуш бу, Ӏаваман общий хьалаьцча. Амма бусулбачу нахана царна там хилар, церан хазахетар, церан самукъадалар мича хӀумангахь хир ду? Дерриг хӀума шен долахь долуш, ша мел дерг кхоьллина хьалха а, хӀинца а, хилла а, хир берш, дерриг паччахьалла, сийлалла шена йолуш волу АллахӀ Дала вайга аьлчи: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш. Яъни хас ийман диллинчаьрга бохуш. Вай ма-аллара, Къуръан чу дуьххьарлера меттиг ю хӀара, сурат Бакъарат чохь 13 догӀу иза, оцу 13-нах хьалхарниг ю хӀара. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, لا تقولوا, аша ма олийла, للنبي, пайхамаре, Ӏалайхиссалам, راعنا. Тхан дола дехьа, хьажахь тхоьга. راعنا бохуш долу лафз ду иза. أمر من المراعاة, оцу мураӀат, яъни тергалдарх боху бу иза. وكانوا, уьш хиллера, يقولون له ذلك, элчане, Ӏалайхиссалам, и олуш. Асхьабаш хиллера, راعنا олуш. Яъни, тхоьга хьажахь, тхоьга ладогӀахь, أي اهتم بنا وأرشدنا لطريق الخير، أي إلى طرق الخير. Масала, пайхамаре, Ӏалайхиссалам, цара олуш хиллера: хьажахь тхоьга, тхан дола дехьа, я собар дехьа, тхоьга ладогӀахь, ахь бохуш долчух тхо кхетталц, яъни, ахь Къуръан доьшучу хенахь, сразу дӀа ма дешшара ша ца кхаьчча, собар дехьа, юха а дешахь, юха а ша цунна тӀе кхийтталц, ахь бохучух ша кхетталц. Масала, оцу маьӀнашкахь асхьабаш цунна олуш хилла, элчане, Ӏалайхиссалам, راعنا. РаӀю, яъни, ша аслан и дош лугӀатехь Ӏарбойн мазмун сийсаз дош дац иза. РаӀю. كلكم راع, хӀорах шу Ӏу ву, وكلكم مسؤول عن رعيته, хӀора а шен Ӏуьналлах хоттур долуш ву шу. Иза раӀю, вай лугӀатана хьаэцчи, хӀума тергалдар, доладар, цу хӀумане хьажар ду раӀи. Иза кхузахь راعنا цара алар, وكانوا يقولون له ذلك، وهي بلغة اليهود, амма жуьгтийн маттахь راعنا бохуш долу дош, سب من الرعونة, сонталлах суб яра, яъни راعنا аьлча, уьш белалора жуьгтий. Яъни церан маттахь жима гара далар иза, дохар церан къамел. Иза хийла лугӀаташ хуьлу, масала, гӀазкхийн маттахь долу дош, вай маттахь цхьа аьлча, цхьа сийсаз долуш, меттаза долуш хуьлу. Ӏарб маттахь долу дош вай матте даьлча, иза а хуьлу, масалш вай ца далийча дуккха девзаш ду, я туркойн маттахь цхьа долу дешнаш вай цхьа хастош эр ду, церан маттахь дӀахазахь инзаре уьш цецбевр бу. Масала, хӀора къоман юкъахь шен буьйцуш болу мотт, ослий болуш, то ахь церан маттахь долуш долу хӀума хьайн маттахь аьлча бегаш шен забаре долуш, цхьа долу дешнаш хуьлу. И санна деана хӀокхахь راعنا бохуш, кхара олуш долу дош, ша аслан Ӏарбой фусхьа долуш дош ма ду иза. Иза راعنا бохуш долу дош цара лелийча, жуьгтийн маттахь سب من الرعونة яра иза. Яъни Мадинатехь болу жуьгтий ма барий даим цхьа бохуш, дӀабохуш гуш. Асхьабаш راعنا аьлча, гӀовгӀа уьш белалора. Яъни церан маттахь сонталла бу, Ӏовдал стаг, кхайкхам бу церан, Ӏовдал стаге олуш, жуьгтийн маттахь. فسروا بذلك, царна чӀогӀа там хиллера цунах. Яъни хӀокхара راعنا бохуш, жуьгташ чӀогӀа хаза самукъадаьлла, хӀунда аьлча шайн гӀовший бела а буьйлуш кхунах пайхамарна, Ӏалайхиссалам, истихзаъ ян меттиг баьлла-кх царна. ХӀунда аьлча шайн маттахь царна راعنا бохург кхердарх ду, сонталлах. Иза асхьабаш олучух царна там хиллера, тенах там хиллера царна? Шайн и ала йиш йолуш, راعنا олуш жуьгтий тӀе а богӀура. Яъни, юха и дӀахьаьжча, гӀовший бела а буьйлуш, шайн маттахь маьӀна дора цара цуьнан. وخاطبوا بها النبي, пайхамаре иштта хитӀаб дан буьйлабелира жуьгтий. فنهي المؤمنون عنها, иман диллинчаьрга Дала нехью дира цунах. Яъни, яхӀудаш и хитӀаб ечу хенахь пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, راعنا، فكانوا يضحكون, яъни, цара аьлча белалора уьш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна тӀехьаш. И цара олуш дерг хезна хиллера СаӀд ибн МуӀазан, радияллаху Ӏанху, элчан сахьаби ву-кх иза. Оцу СаӀд МуӀазана, СаӀд бин МуӀаз ву иза, радияллаху Ӏанху. Оцу СаӀдан хезначу хенахь, церан мотт хууш хилла иза. Жуьгтийн мотт хууш хилла иза. «راعنا», олий, пайхамаре, Ӏалайхиссалам, и олий, жуьгтий шаьш вовшахкхетта, ша аьлларг гина йолу, хезира йолу боху шайн маттахь долуш долу и дош лелош, «راعنا» бохуш долу шайн маттахь. Уьш боьлуш хиллера, уьш боьлуш тӀекхаьчнера царна СаӀд ибн МуӀаз, сахьаби ву иза, радияллаху Ӏанху. Иза бусулба нах, аслан ша Дела цхьаъ веш болу нах, бусулба нах, даим хилла, воцург хила везаш ма вуй, яъни гӀайур, яъни эмгаралла долуш. шен бусулба динан Ӏоттарийча Делан дуьхьа оьгӀаз воьдуш. Просто шен хьокъехь, цхьа хӀун ду цхьа хӀуманаш тӀехь, къийсамаш тӀехь, цхьа шен хӀума хьалха даккха гӀерташ, оцу тӀехь къийсавалар доцуш, бусулба стага шен динах Ӏотталуш долу хӀума, шен дегӀал, шен дел, ненал, доьзалал, шен силла а дукха дезаш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, дукха везаш вацахь, иман кхочуш дац ма аьлла элчано, Ӏумаре, радияллаху Ӏанху. Изан хӀокхахь СаӀд бин МуӀаз, уьш сахьабаш муха хиллера, уьш бусулба динан Ӏоттарийча, чӀогӀа оьгӀаз боьлхуш, инзаре гӀайра чӀогӀа йолуш хиллера уьш, радияллаху Ӏанху. СаӀдан цара олург хезначу хенахь, «Ӏалайкум лаӀнатуллахӀ», элира цо. Яъни церан мотт хууш ма ву, Делан неӀалт хуьлда шуна. «لئن سمعتها من رجل منكم يقولها للنبي صلى الله عليه وسلم». СаӀдас, яъни, аша шух цхьана стага, муьлххачо, жуьгтичо, пайхамаре «راعنا» олуш шен лергана хазахь, чӀагӀо йира цо, «لأضربن عنقه», цуьнан ворта хадор, яъни, вуьйр ма ву ша стаг. Жуьгташка кхерам тесира СаӀд бин МуӀаз. «Валлахи, шена хаа ма хаьа шу маттахь и бохург хӀун ду, шу кхерчаш бохуш ду иза. Шух цхьана стага оцу пайхамаре „راعنا“ олуш шена хазахь, ша и корта чу баккхаза Ӏийр ма вац», чӀагӀо йира царна СаӀд бин МуӀаз, радияллаху Ӏанху. «قالوا: أولستم تقولونها؟» Вукхара жуьгташа элира тӀаккха: «Шу дац и олуш? Аша олуш хезна ду-кх и тхуна». Аша и олуш ца хиллехьара, оха эр ма дацара, шу ма ду и олуш, шуна мегар, тхуна хӀунда ца мега тӀаккха? فنزلت الآية. Аят иштта доьссира боху. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, لا تقولوا للنبي, аша ма олийла элчане, راعنا боху дош. راعنا бохург, тхо Ӏалашдехьа, тхоьга хьажахь бохург ма ала бохург дац иза, аслан. Ша пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнга ала дийш хӀума ву уьш, тхоьга хьажахьара, дола дахьара. Делахь кхин дош леладе цигахь, и راعنا ца лелош. ХӀокху жуьгтийн маттахь гара долу дела иза. راعنا аьлла и дош ма олийла аша. وقولوا, аша олийла, بدلها, цуьнан метта, оцу راعنا бохучу метта, انظرنا, أي انظر إلينا, тхоьга хьажахь олийла аша. Яъни, راعنا бохучун метта انظرنا ала боху Дала цаьрга. Яъни, راعنا кхечанхьа ала ца мегаш дац, но пайхамарега, Ӏалайхиссалам, ма ала. ХӀокхахь муха боху: لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا. Элчане, Ӏалайхиссалам, олучу хенахь, и راعنا аьлла жуьгтий кхерда дера, и дош цхьаьна, юха хӀокхахь садду дариӀа олуш цхьа правило ю бусулба динехь. Хьанал долуш лело мегаш долу хӀума, цо хьарамалле тӀевуьгуш делахь, и хӀума леладан ца магар. Хир долуш долу зе дӀадайар боху маьӀна ду цуьнан, саддан лирдариӀа. И къаӀида хӀун меттахь хӀокхунах тергалйина далил лаьцна: لا تقولوا راعنا. راعنا ала ца мегаш ма дац Ӏарбанна. Делахь оцу дашо тӀевуьгу дера, дӀо вукхеран сонталлин тӀе, вукхеран лугӀатехь долуш долчу хӀуманна тӀевуьгу дера, и хьарам долчу, боьха долчунна тӀе дӀочарна гергахь тӀе ма доьду, и тӀедуьгуш долу хӀума неӀ дӀакъевлина бусулба динехь. Иза хьанал долуш долу, масала, кемсаш йохкар хьанал дуй, шуьйра кхин айина кемсаш йохка мегаш ма ду. Иза саддан лиддариӀа правило вай лелош хилчи, и кемсаш йохка мегаш ду, аслан охьахиъна кемсаш ма ю уьш массанхьа юхкуш ю. Но цхьа накъост хьавеана, и кемсаш эца веана, суна хаьа иза чагӀар доккхуш вуй цунах. Яъни гуьржи ву, иза вуно дика вино доккху, цо дӀа а дуьллий. Сан кемсех вино доккхур долуш ду цо. Иза хьуна хаьа, и мила ву, и хӀунда веана ву хаьа хьуна, иза оцу хӀуманна цо сагатовхуш вуй хаьа хьуна. Иза саддан лиддариӀа ахь юхкур яц цунна. ХӀунда? Ахь хьан йоьхкина йолуш кемсех зе дийр долуш долу дела. Цо цунах малар дийр ду, Дала хьарам дина долуш долу. Ша аслан йохка а мегаш, яа а мегаш, кийланашкахь хьаелла дӀа а юхкуш кемсаш ма ю уьш. Делахь хьавеана хӀара стаг эца, хьуна хаьа и цунах и хӀун дан гӀерташ ву, зе дан гӀерташ ву. Иза хьуна ша аслан йохка мегаш йолу хӀума, цунна йохка ца меги, хӀунда? Юкъара ваьккхина ма вацара, хӀокхунна йохка, цунна ма йохка. Саддан лиддариӀа, хир долу зе духтохархьама. Правило ю иза. И санна цхьайолчу меттигашкахь хийла муфтий, яъни имамаш, цара фатва луш, я баладе хьаьжжина луш хилла. Цундела цхьанхьа мегаш долу хӀума дӀогахь ца мегаш хилла, я церан Ӏадатехь дукха совдаьлла хӀума хуьлуш хилла, я, масала, ХӀума лачкъар инзаре дукха даьржина хилча къоман юкъахь, хьайца дӀа а долийна, бусулба дин дӀа а кхайкхийна, вай шарӀан куьйгаш дагӀо вевза, почти куьг долуш стаг вуьсур ма вац цигахь. Эццахь уже цхьа хан еза цу хӀуманна, нах кхиа баллалц, нах кхета баллалц, наггахь куьг доккхуш, хьовсуьйтуш, кхетош, кхерош. И санна, и сразу мегаш долу хӀума лело цхьана хан дӀадоьхкуш хуьлу. Саддан ли дариӀа. ХӀара иштта راعنا аьлча, эцунах далил ду аьлла Ӏеламчу наха. ХӀунда и راعنا ала ца мегаш дош дац, делахь и гар долуш хилча, цуьнан маьӀна Дала ма ала боху, хӀунда аьлча вукхара кхечу хӀуманна использовать деш ду иза. Вай ма-хиллара кеммаш, вай муха далийна масал. Волчо дӀа а яхьна, вочу некъа йоккхуш ю уьш вино деш. Иза цуьнга чагӀар ца дайта ахь ца юхкуш ю уьш, оцу кеппара راعنا бохуш долу дош царна гергахь цара харц доккхуш хилчи, иза вай бусулбачу нахе, Дала цаьрга цу хенахь пайхамар асхьабаш боху. راعنا бохуш долу хӀума пайхамаре деш, Ӏалайхиссалам, ма олийла. وقولوا, аша ала, بدلها, оцу راعنا бохуш долчу дашан метта, оцу калимат метта, انظرنا. И дош леладе аьлла Дала. أي انظر إلينا. واسمعوا, ладогӀа аша. ما تؤمرون به, шайга омра деш долчу хӀуманга, سماع قبول, къобал деш ладогӀарца. وللكافرين عذاب أليم, керста нахана лазаме Ӏазап хир ду, مؤلم هو النار, مؤلم лазаме долуш, هو и хӀу Ӏазап ду, النار цӀе ю кхуза. إذن واسمعوا, аша ладогӀа шайга бохучуьнга. سماع قبول, къобал деш ладогӀар боху Дала. ХӀунда хӀокхул хьалха дӀадахана аяташкахь бусулбачу нахе а йоцуш, ишар жуьгташка кечу хенахь бану Исраилаш. Цара хӀун элира? سمعنا وعصينا. ЛадуьйгӀи, хеза хезий тхуна, Ӏеса хуьлу тхо, дуьхьал бевлла. Эцу хьоле ца хилийта бусулба нах, واسمعوا бохуш дерг, аша ладогӀа, къобал деш хьаэцар, вукхарах терий доцуш. Яъни бану Исраилашах терий ца хуьлуш. وللكافرين, керста нахана, яъни хӀокхахь буьйцуш болу керста нах муьлш бу хӀинца? Дуьйцуш дерг راعنا ма ала боху ма дуй. وللكافرين عذاب أليم. Иза хӀара жуьгтий пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхерчаш деш, муьлххачу ханна элчанна, Ӏалайхиссалам, истихза еш берш. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан динан я цуьнан хьадисан, бен дӀа а дац цуьнан сифатан, цуьнан куьцан, муьлххачу хӀуманна цуьнан Ӏоттар еш волу стаг, وللكافرين, и кафирш бу уьш, царна عذاب أليم، أي مؤلم, лазаме Ӏазап хир ду. ХӀун ду и лазаме хир долу Ӏазап? هو النار, боху Суютичо, рахьимахуллах. ЦӀе ю-кх и царна хир йолу. Цундела хӀокхахь и راعنا бохуш долчо вай тергал до дуккха хӀума. Масала, оцу дашо пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхечу хьадисехь ма аьлла, цхьаммо суб ма йойла, дов ма дойла, боьха къамел ма дойла шен дений, нанний аьлла. Асхьабаш цецбевлла: «Я Расулаллах, и муха дийр ду, шен дений, нанний суб хьайийр ду?» Сахьабаш иман диллина болу бусулба сахьабаш, церан хаза гӀиллакхаш, царна дага ма ца деани бусулба стаго, муха дийр ду, шен ненан я ден я боьха къамел муха дийр ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, царна уьш кхетийна. Ахь ваха а вахана долу цхьана стагана боьха дерг дена эр ду, нанна эр ду, цо хьуна и дуьхьал эр ду. ТӀаккха хьо ву иза, хьайн дена алийтинарг. Яъни хьайн дена боьха дерг ахь ца аьллехь, ахь бахьана дина долчун дена а тоьхна, вукхунна дуьхьал даийти дӀатоьхначо. Иза ахь дӀатоьхнарг, первый дӀакхоьссина болу чӀу, и ву бехке. Цо дина ду аслу шен дена алийтар, шен хӀокху стага ша аьлча санна ду. И санна хӀокхахь иштта ду иза, راعنا боху санна. Масала, ахь дена аьлларг سدا للذريعة ма ала бохуш ма дуй, ахь долчунна дӀа аьлча, хьуна хьаэр долуш ду иза. Долчунна нанна аьлча, вукхунна нанна хьаэр ду. Юм цуьнга ца лелийта, и дӀакъевлина и неӀ, аша ма олийла нахе иштта дӀа, аша и аьлча цара тӀаккха шу дайшна аьлла. ТӀаккха хьо хир ву, хьайн дена аьлча санна, долийна ма дуй, ахь алийча долу. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта тарбият дина шен асхьабашна юкъахь, АллахӀ Дала бусулбачу нахе иштта долуш долу, мегаш долу, хьанал долу дош делахь, аша ма олийла, иза гар даьккхина цунах вон хӀума дийр долуш делахь. И санна, масала, Ишракъ, цхьана Ӏелам стага дийцарехь элира, Ишракъ бохуш цӀе тилла мегий аьлла, хаьттинера шега, хӀунда ца мега шаркъ, ишракъ хӀума селдалар, схьакхетар боху ду. Делахь, سدا للذريعة ма тиллахь и цӀе. ХӀунда ишракъ бохуш дерг яздечу хенахь цхьаволчу ишрак яздира, ширк боху маьӀна хир ду цунах. ХӀунда оцу дашо а дош гал ма далла, и къаф ца алалуш верг хир ву цхьа лугӀат. Цига ваханча ишрак бохур ду цунах. Яъни ширк маьӀнанга. Цундела ишрак ца туьллуш цӀераш дуккха ю хьуна, яъни элуш долу хӀума, элуш долу хӀума, иза Ӏаддитар. И санна, раӀина боху дош, ша аслан Ӏарбойн лугӀатехь сийсаздар дац, и дош жуьгтийн маттахь гара долу дела, вай хьалха ма-аллара, АллахӀа бусулбачу нахана дихкира элчанега алар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. КхидӀа боху Дала сийдолу Къуръан чохь: «ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين». «ما يود», лаьаш бац, яъни сатуьйсуш бац, я безам бац церан, я уьйр яц церан. «ما يود الذين كفروا», керстаналла динчарна ца деза. «من أهل الكتاب», китаби охӀлунах болчарна. «ولا المشركين», я мушрикашна а ца деза, «من العرب», Ӏарбошха болу. «عطف على أهل الكتاب», оцу ахӀлул китаб бохучунна тӀе Ӏатф ду хӀара, «ولا المشركين» бохуш дерг. ХӀунда «ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب» вай аьлча, «ما يود الذين كفروا», керстаналла динчарна ца лаьа, царна ца деза аьлча, эццахь кхеташ ма дарий вай предложенех, яъни хьабеана болуш болу могӀанах, «ما يود الذين كفروا», керстанах, царна ца лаьа, керстанах бу ахӀлул китаб, мушрикинаш. Делахь юха билгалбаьхна уьш. «من أهل الكتاب», ахӀлул китаб. Иза насараш, яхӀудаш бу уьш. «ولا المشركين», Ӏатф деш хилча, юха ла хьадала деза. «ولا المشركين», я мушрикаш аьлла. ХӀокхахь и мушрикин боху оцу ахӀлул китаб бохучунна тӀе Ӏатф ду, «ومن للبيان» ду бахана Суютичо, рахьимахуллахӀ. «من للبيان» боху, хӀинца и ву ду. ХӀара мушрикинаш боху, оцу ахӀлул китабан тӀе Ӏатф ду, «من للبيان» аьлча, «من أهل الكتاب» аьлча долу мин ду кху дуьйцург. Баянанна, билгалдарна хӀунда ду иза? «أي لتبيين ما في الاسم الموصول». Оцу исмул мавсулехь дерг билгалдеш вайна. ХӀун дара иза? «ما يود الذين كفروا». Оцу «يود الذين», «الذين» исм мавсул яра и цуьнгахь. И керстаналла динчарна ца деза аьлча, и керстаналла динарш милаш бу билгалдохуша, цунна Ӏумуман хьадеанарг дуй? «ما يود الذين كفروا», «الذين كفروا». Цигахь мавсул цунна маьӀна Ӏам ма ду дуй, керстанахана ца деза аьлла, Ӏам дуй маьӀна. «من أهل الكتاب» аьлла, ахӀлул китаб уьш хьакъастбар, «لتبيين ما في الاسم الموصول». Иза мин хӀокхахь Суютис бохуш долу баянан ду бохуш дерг, и «الذين كفروا» бохуш хьакъастош, «من أهل الكتاب ولا المشركين» аьлла, иштта деана ду. Царна ца лаьа «أن ينزل عليكم», «أن ينزل» аьлла ду вай доьшуш Хьафс къираатехь. Кхо «أن ينزل» боху къираат лелийна Суютичо, рахьимахуллахӀ. «أن ينزل عليكم», шуна тӀедоссадар ца деза царна, «من زائدة» ду, «خير» диканах, «وحي» вахьюнах, «من زائدة» хилча, тӀаккха муха хилар, «أن ينزل عليكم خيرا», шуна дика доссадар аьлла. Иштта ала йиш йолуш хилар иза. إذن «أن ينزل عليكم من خير», шуна тӀе дика доссар ца деза царна, «من ربكم», шу Делера, «حسدا لكم», шуьца хьагӀ лаьцна. Шуьца хьагӀ лаьцна. «حسدا لكم». Хьасад хӀун ю? ХьагӀ бохуш долу хӀун ду, ша цуьнан таӀриф? Дала цхьана адамна делла долуш долу дика хӀума, и дӀадала лаар хьагӀ ю иза. Иза, масала, хьагӀ адамна Дала цхьа ницкъ белла, онда могушалла елла стагана. И цуьнан даим дӀаяла лууш валахь, и цуьнан дӀаяла лууш верг, и цуьнга хьагӀ еш ву. И санна, хьалха вай хьахийра иза хьасад боху, стагана Дала ризкъ делла, и ризкъ цуьнгара дӀадала лууш цхьа стаг ву, иза хьагӀ ю иза. Масала, дац, и оцу ризкъанца гӀо дерг деш валахь, дӀадалар хьагӀ яц. ХӀунда цуьнан зулам сацадар Ӏалашо хьан ялахь. И бохург хӀун ду доху, сахьибул джаннатайни, цигахь цо муха элира: «أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا». Со хьол тайпа чӀогӀа долуш ву, хьан чул дукха ахча ду шен аьлла, шена куралла йинчу хенахь, АллахӀ Дала шена хьан бешалла, хьан ризкъал дукханиг, диканиг дала там болуш ду, хьан беша тӀе Дала стигалара цӀе йоссо герга ду аьлла. Яъни, цуьнан и даьхни дӀадала лууш хьасадан аьлла дац цо иза. ХӀара тӀехваьллий дера. «ولولا إذ دخلت جنتك», хьайн беша хьо чу вахча ахь аьллехьара, «ما شاء الله» аьлла. Хьо хьайн дехнех ду моьттуш, хьайн рицкъах и ду моьттуш, куралла еш ву хьо, ахь хӀунда до Делаца ширк, керстаналла хӀунда до ахь, элира цуьнан сахьибо. وهو يحاوره, цуьнца къийсалуш волуш. Ахь муха до АллахӀца ширк, хьайна Дала делла долу рицкъ, хӀан-хӀа, Дала шена делла дацара, ша шен хьекъалца даьккхина хӀара аьлла волавелира иза. Дала шена деллехь, значит, ша Далла гергахь хьол гӀоле хилла-кх тӀаккха. Хьуна ца делла, шена делла. Иза къематчу дийнахь Дала шен меттиг дикачохь лур ю хьуна хьайчул а, элира цо цуьнга. ТӀаккха Дала цунна тӀе хьусбан яийтира, яъни стигалара цӀе йоьссира цунна. Ӏуьйренга велира и, Ӏуьйренга ваьллачу хенахь шен цергаш юккъе куьйгаш доьхкина, Дала масал ма далийна цунна. Шен цергаш туьйсуш, куьйгех цергаш туьйсуш, ша хӀун леладо ца хууш, ша мел йина йолу харж цхьана дийнахь ерриг дӀаяьлла. Иза хӀокхахь бусулба стаго сатесна долу хӀума цунна даьхни дӀадала лаар, хьасадан дацара, цунна зулам кхин тӀех ца далийтархьама, сацо дара. И санна долчу меттехь дац и, делахь хӀокхахь цхьана Дала делла долу неӀмат, хаза куц деллехь, неӀмат деллехь бусулба вешина масала. Я цхьана адамна дика хӀума Дала дина цунна, Дела реза волуш волу. Я Ӏилма сов делла цунна, я ницкъ сов белла цунна, я рицкъ сов делла цунна. И стагана и хӀума хьуна дӀадала лууш хиллехь, и дог хьасад ю иза, хьагӀ ю иза. Бусулба стеган хьагӀ цхьана меттехь бен мегаш яц, дика хӀума дарехь, къийсаваларехь бен. ХӀунда Дала Къуръан чу тӀехьехна дела: «وفي ذلك فليتنافس المتنافسون». Дика Ӏамал ечохь эццахь къийсалойла шу аьлла. Яъни хьол дукха Ӏамал еш цхьаъ ву, цул а дукха ян гӀерташ ву. Рицкъаца дукха Делан некъахь харж еш цхьаъ ву, цул а дукха харж ян гӀерташ ву. Цо хьайл дукха йича ла ца луш, кхин а сов ян лаьа хьуна. Нахана гӀаравалархьама долуш, хьайна мел баккхархьама. Или цхьаъ Ӏуьйкъана вуьтуш тахӀажжудаш деш, цо чул дукха ракаӀаташ дала лиъна хьуна. Я цхьаъ Ӏилма Ӏамош, Къуръан дагахь Ӏамош ву, Къуръан кутубу ситта дагахь Ӏамо лиъна хьуна. Масала, кхин сов вала, кхечул а ца лаьа хьуна даржехь сов вале, цӀе сов яккха. АллахӀера хьайна мел лахарехь сов вийла, «وفي ذلك فليتنافس المتنافسون». ХӀокху балхахь къийсалуш верг къийсалойла, яъни Дела реза ван гӀортарехь. Амма жуьгтий, ахӀлул китаб, мушрикинаш, «ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم». Шу Делера шуна тӀе дика доссо лууш бац уьш, «حسدا لكم», шуьца хьагӀ йолуш. «والله يختص برحمته», АллахӀ делахь къаставо-кх шен къинхетамца, «بنبوته», шен пайхамараллица, рахьматун хӀокхахь нубувва ду. «والله يختص برحمته», Дала шен къинхетамца къастийна, ай «بنبوته», шен пайхамараллица къастийна, «من يشاء», шена лууш верг, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «والله ذو الفضل العظيم», АллахӀ комаьршо йоккха йолуш ву иза. ХӀокхахь: «والله يختص برحمته من يشاء», делахь Дала къаставо шена луург аьлча, хӀара хӀокхахь хьенан хьокъехь ду? Элча ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. И вар, иза Ӏаьрбош хилар, оцу бану Исраилашна чӀогӀа ца дезаделлера. АхӀлул китабана ца дезаделлера, мушрикашна ца дезара. Мушрикаш иза къомах ма вара, Маккахь Ӏаш болу мушрикаш, церан Ӏаьрбо ву иза делахь, царна бусулба наха иман диллина, царна мел хуьлучу хенахь и дезаш бацара уьш. Аййи хенахь, хӀинца а, хьалха, къадиман, хьадисан, разница яц, муьлххачу хенашкахь куффараш, ахӀлул китаб, насараш, христианаш, муьлххачу пачхьалкхехь бен дӀа бац. Уьш даимна хьагӀ йолуш бу бусулбачу нахаца, Дала царна делла долуш долу китабца. Яъни хӀара Къуръан, цхьа Къуръан бен хӀокху дуьнен тӀехь АллахӀера доьссина долуш долу хӀума, цхьаллиг цхьа хӀума дац адаман. Цуьнца некъ лаца, цуьнца дӀаваха, цуьнца Ӏамал ян, цу тӀехь кхиа, цу тӀехь бераш кхио, ша валлалц дӀаваха, дуьнен чу ваьллачу дийнахь дуьйна хьо кош чу виллалц, тӀаьхьарий кош чу виллачу, и мара чу хьарчадар, цу чу къилбехьа верзал, дерриг ахькамаша тӀаьхьа тӀе латта хьакхийна, нах дӀабаххалц, шариӀат ва Къуръан, суннатца лелаш ма ду адамаш тӀехь. Иза хӀара Къуръан дагахь Ӏамош, эзарнашкахь, эзарнашкахь, миллионашкахь адамаш дуьнен тӀехь хьалха а, хӀинца и даим дагахь Ӏамош, цкъаллиг цкъа хийцаш доцуш, цу тӀера цхьа а хьаьрк-хьарф хийцалуш доцуш, Дала лардеш хьадохьуш долу Къуръан ду. ХӀокху Къуръанаца хьагӀ ю церан. Царна хаьа хӀара нийсо юй, АллахӀера юй хаьа царна иза. Цара къобал ца до и, царна ца лаьа цу тӀе бахка, делахь вайгахь долчунца хьагӀ ю церан. Масала, цхьайолу чӀагӀйолчу меттехь, я Россия, я кхечанхьа, цхьайолу чохь Къуръан карийчи, я оцу Къуръанца нийса шархь деш, я цуьнан тафсир карийчи, хӀун аьлла, ваххабистийн литература ю, хӀун аьлла литература. Бен дӀа дац Ӏарб маттахь хилчахь. Къуръан и чохь хилчи, чӀогӀа магош дац цхьайолчу меттигашкахь церан. ХӀунда? Оцу Къуръанца хьагӀ ю церан. Нах оцу Къуръанца дӀабала гӀерташ болу де. Нах оцу Къуръанца Ӏамал ян езаш болу де. ХӀара тахана дуьххьара юкъа а даьлла, хӀинца керста нах, таханлера керста нах иштта бац хьалха санна, хӀа, бу дера. ХӀара дуьне кхоьллинчхьана берриг керста нах иштта ма бу. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, гучу ма ваьллинехь, ахӀлул-китаб, мушрикинаш, ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين. Я мушрикашна, кафиршна, ахӀлул-китаб, ахӀлул-китаб муьлш бу? Христианаш бу, иудейш бу. Амма ولا المشركين аьлча, мушрикаш, цхьа а дин доцуш бу уьш, уьш берриге хьабагарбина, иза бусулба нах боцуш, висинарш берш бу уьш, буй? Царна цкъа а ца лаьа АллахӀ Дала шуьга дика доссадар, Шена гергара Дала, я пайхамар шуьга ваийтар, и суннат ахь леладар. Яъни, тахана бусулба уммат. Стаг араваьлча, шен пайхамар, Ӏалайхиссалам, лелийна аьлла маж лелош араваьлча, оцу мажан коча воьду, дӀавоьдуш волу, мел цо коча эккха цунна, мел вац, мел верг цунна гила лелхаш волу, иза маж бахьанехь цунна. Масала, цхьа маж яц, дуккха хӀуманаш ду цу вахь. Делахь, юкъа меттера цхьа куц хьалоцу вай, сифат. Иза хьайн пайхамар, Ӏалайхиссалам, лелийнарг ду иза, цо тӀехьаьхнарг ду иза, важиб ду, и фарз ду аьлла хьайн маж лелош ву стаг, масала. Царна и мегаш вац. Цхьа байкер ву тӀоххал маж яхина. Буро санна некъаш ду, мотоцикл тӀехь воьдуш. Вахка а велла, хаьхкина воьдуш мотоцикл. И стаг саца а вина, цуьнга ма ца олу, цхьаммо хьо маж хӀун деш ву кхара? Маж ма еха ю хьан, линейка эца, юсташ ца вал цхьа. ХӀунда цуьнца царна хаьа, цуьнга цхьа дика ца доьссний. Я и Къуръанца некъ беш воцу, я суннатах тарвала цо дина доций. Цуьнан мажа Карабас-Барабас санна, дӀо лаьттахула текхаш хилчий, царна новкъа яц. Цара когаш кӀелахь мугӀале иштта ехийлахьара, книга Гиннесса тӀе дӀа а вазвина иза. Айбина ши стаг тӀехьа а ван лелор вара цара, ма еха маж йолуш стаг вара. ХӀунда царна и новкъа вац иза. Муьлхха а АллахӀ Дала синош кхоьллинчхьана, Элчано, Ӏалайхиссалам, ма аьлла, синош جنود مجندة, эскарш ду уьш синош. Яъни, азаллехь Дала кхоьллинчу хенахь дуьйна синош АллахӀна хууш ду уьш, дакъаза девр дерш, декъала хир дерш, вай йийр йолу Ӏамалш хууш яздина ду уьш. Дац цхьа а тӀетаӀийна оцу хӀуманна. АллахӀна хьалхе ша кхоьллина долу синош хаьа, хӀорш дакъаза девр дерш, декъала хир дерш. Азаллехь дуьйна бусулба синош, Дела цхьаъ веш, тавхьид тӀехь, муьлххачу умматаш, хьалхалера умматашкахь хиллехь, Дела цхьаъ вара. Керста хилларш, керста хилларш, оцу керстаналле тӀехь дӀагӀур берш, хьалха хилларш, хӀинца берш, кхана хир берш, 100 шо даьлча, вай дӀадевлча тӀаьхьа богӀур берш. Даимна боьханиг шеца боьха лела лууш бу нах. Мушрик ша жоьжахате воьдуш вуй, цунна сина хаьа шен даг чохь, кийрахь долу сина хаьа, осознать до цунна. Оцу сина лаьа шеца кхин нах жоьжахате баха. Иза мушрикаш, кафирш, тахана дуьнен тӀехь миллиардаш, миллионаш, мел деза триллионаш долларш харжо шайн боьха дерг даржадар тӀехь. Шайн боьха даӀват даржадар тӀехь. Я цхьа спортсмен, я цхьа гӀараваьлла волуш волу стаг, оцу стаг ваха а вахана, стигал баса ву аьлча, миллионаш дӀало кхеран жуьгташа царна. ХӀунда? Шайн реклама, и даӀватун иблисия долу. ДӀогахь АллахӀа хӀаллак ма динера и дин къаьмнаш и бахьана. Иза хӀинца эцу стага реклама йичи, оцунна шорта ахча ло жуьгташа. Цуьнан сийло, хӀара-м иштта хиларх, къонах ма вара бохуш, и ваза ван гӀерташ. Я тарих чохь, историяхь уггар чӀогӀа хилла болу паччахьий, царна тӀекхоьллина тахана жуьгташа, уьш иштта хилла, уьш вуьшта хилла, бо хилла боцурш царна. ХӀунда? И шайн даӀватун батӀила, и боьха даӀват даржадар некъа тӀехь. Тахана и книгаш дӀахеца, тахана истори юкъе юкъадолла, и кхидолчу хӀуманна и юкъа мел ахча деза царна, мел харжа еза царна нехан коьртеш чохь и хӀума чудилла. Иза церан оццул дийнахь, буса буьйсуш боцуш харжо цара, ахча духку цара, хӀунда шайца жоьжахате бига нах беза царна шортта. Царна беза дери шайца жоьжахате бига нах. Цхьа стаг нахаца лелаш валахь, и санна нахаца лелаш мел верг вацахь, кхечарна реза вац, къонах ца хета цунна баш. Я зуда нахаца лелаш елахь, и нахана ала гӀерташ хуьлу, хӀунда цунна шортта беза ша йоьдуш йолчу мовкъифе, яъни шен метте бахка нах беза цунна, зударий беза цунна, я стагана стегарий беза ша санна цига дӀабаха. Иза керста нах, мушрикаш цкъа а бац бусулбачу нахана дика болх хила лууш. Вай эрам ду цара, мога ма могуьйту бусулба стагана, хӀунда динарг могуьйту, минехь могуьйту цара, рамкаш йохкий, и шайна хӀинца магийтинарг хенан яхарчу шаьш дохор ду аьлла, кӀелдиллина хӀума доцуш ца могуьйту цхьа а хӀума шайн пачхьалкхашкахь керста нах. Яъни, бохург ду, хьуна цхьадолу хӀуманаш магуьйту хӀара-хӀара хьайн ма-тов леладе, делахь берашка хӀара ма ала. ХӀара-хӀара леладе, но хӀара хӀума кхечаьрга ма ала. ХӀара-хӀара магуьйту хьуна, хӀара хӀума даржа ма де. Хьан цхьа эффект йолуш долу хӀуманаш уьш сецадо. Изан тахана бусулбачу нехан, керста нахана юккъахь Ӏоттаелла ю хӀара тренеш, замыкание хӀинца хилла ю вайн, я хьалхе дуьйна йолуш яра иза? Дала Къуръан чохь хьан боху: «ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين». Оцу мушрикашна а, кафиршна а, ахӀлул китаб болчарна а, хӀинца хӀокхахь: «ما يود الذين كفروا», керста нахана ца лаьа аьлла дитинехьара Дала. Айи керста стаг хир вара, Дала юккъара хьа а къастийна уьш: «من أهل الكتاب ولا المشركين», мушрикаш, кафирш. ХӀаьта хьалхара аято хьакхетийна долуш а иштта, уьш хьакъастабар хӀун ду царна, заммер уьш буй хаийта хьуна. Хьо гал ца вале. Царна луур дац цкъа а хьуна тӀе дика доссу Делера. Амма делахь, «والله يختص برحمته», шен къинхетамца Дала къаставо, «بنبوته», шен пайхамарца, «من يشاء», шена лууш верг, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «والله ذو الفضل العظيم». АллахӀ ву йоккхачу комаьршонан Да. «ولما طعن الكفار في النسخ», боху Суютичо, рахьимахуллахӀ, керста наха оцу насханна, Ӏоттар йинчу хенахь аят дӀадаккхарна, «وقالوا», цара элира: «إن محمدا يأمر أصحابه», Мухьаммад омра деш ву шен асхьабашка, «اليوم», тахана, «بأمر», цхьана хӀуманца, «وينهى عنه», и дӀадоккху цо, «غدا», кхана. Къуръан чохь, Къуръан чу аяташ насих, мансух олуш ма дуй. Аят хьалха деанарг и дӀадоккхуш мансух. Цхьа аят дӀадоккху, насих хьан тӀе а догӀий. Яъни, бохург ду, хьан цхьадолу насх дара Къуръан чохь бес-бесара кепара деана. Лафз а, хьукма а дӀа а доккхуш, Къуръан чуьра лафз, калимат, шен дешнашца хьадеана долу аят. Аят дӀа а доккхуш, цуьнца Ӏамал яр дӀа а доккхуш, иштта деана насх Къуръан чохь. Я Къуръан чохь деана, лафз дӀа а даьккхина, цуьнан хьукм дуьсуш деана. Я цуьнан хьукм диса а дуьсуш, лафз дӀадоккхуш деана, лафз диса а дуьсуш, хьукм дӀадолуш деана. Уьш муха ду, масала? Къуръан чу хьалха Дала доссош, пайхамаре, Ӏалайхиссалам, 23 шарахь АллахӀ Дала кеч ма виний, элчанна, Ӏалайхиссалам, цуьнан асхьабаш, уммат Дала кечдина, тадрижан, яъни цхьацца хенашкахь. Къуръан аят дуссуш лаьтташехьа, Ӏайшат ма-аллара, радияллаху Ӏанхьа, и къаркъа ма мала аьлла, и малар вахош долу малар хьарам деш и деанехьара дукха наха и ма дуьллур дацара цигахь. Изан тӀехь дуьххьара аят муха дара? Шуьга оцу маларехь, оцу аша доккхуш долу вино, цуьнгахьа пайда а бу, «ومنافع للناس», цуьнгахь пайда а бу, цуьнгахь зе а ду аьлла. Изан ойла йитина дуьххьара нахе Дала. Сразу мала, мала, мала аьлла, тӀе ма ца бахийтиний царна. ХӀорш хӀинца иман дуьллуш, бусулба нах дебаш бу, хи санна и малар молуш а бу вино тӀебогӀуш. И хи санна дӀамолуш хилла цара. Дукхах болчара. Изан АллахӀ Дала и малар дазо хӀоттийна цуьнан дуьххьара. Цуьнгахь пайданаш бу, яъни дохкуш, оьцуш, ахча деш, са еш пайданаш бу, амма хӀинца бац. Хьалха цаьрга бохуш ду. Пайданаш бу шуна цуьнгахь, цуьнгахь зе ду шуна. Ткъа дукхах болу ийман лакхара долчара ша молчо дитира иза. Зе ду ма боху Дала цуьнгахь. Кхета а кхета. ШолгӀа душчу хенахь, цул тӀаьхьа таӀкъиб еш, юха аят муха доьссина? Шу ламазе дӀа ма хӀитта, «وأنتم سكارى», шаьш къаркъа мелла долуш. Мелла долуш дӀа ма хӀитта ламазе. Иза до хьалхара дерг дӀадоккху цо, хӀунда хьалха дуьххьара цуьнгахь пайда а, зе а ду аьллачу хенахь, мелла хилча ламаз дан мегаш ма дара царна. А шолгӀа хӀинца мелла а волуш ламаз дан ца мега аьлла доьссина. ТӀаккха хӀун хилира царна? Мелла а волуш, малар а мелла ламаз дан мегаш ца хилча, дийнахь и молийла а яц, хӀунда аьлча Ӏала тӀур ламазаш вех волуш пропустить дийр ма ду. Ӏуьйра ламаз, делкъа ламаз, маьлхбуза, маьркӀажа, пхьуьйра ламаз. ТӀаккха пхьуьйра ламаз дина тӀебогӀуьйтур бу вай. Иза пхьуьйране, Ӏуьйране юккъахь. Ткъа дӀавижа везаш ву, Ӏуьйранна гӀатта везаш ву. Мала хӀоранний карахдер дац цигахь. Юха сокращение бахийтина. Мелла. Юха тӀаьххьара ма доьссина аят. إنما الخمر والميسر والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. И молуш долу малар, аввалан хьадалийча, и ма ду вай дуьйцуш. И малар, цамзех ловзар, жӀараш, церан хилла долу игры ду уьш азартный. Уьш дерриге боьха ду шуна, цунна гена довла, элира Дала, шаьш декъала хилалахь. Шайн декъала хилалахь, цунна гена довла. Иза хьалха доьссина долу ши аят мича дахана? Ши и Къуръанаш долуш ма ду. И шиъ хьукмангахь дӀа а доьшуш, дешна мела хуьлуш Къуръан ду и шиъ, но хьукм дӀадаьккхина ду цаьршинна. Яъни, хьукм лелаш дац хьалхалерниг, хӀунда къаьркъа мелла а волуш ламазе ма хӀотта бохуш долу хьукм тахана лелаш ма дац, важа аят хьадеъча, хӀунда цунна хера довла шу, и Ӏаддита аш шайн декъала хилалахь. Изан ахь и малахь, хьо декъала хир вац боху маьӀна хуьлу цунна тӀехь. Изан цара тӀаккха полностью къатӀийна, ерриг Мадина цӀарула цӀе яра арахь ма аьлли, массара винош дӀаӀийна, дӀаӀийна, массо а охьадуьтуш, дӀакхуьйсуш. Карахь и чагӀар а долуш, и аят доьссина ма аьлла, буйнара охьатуьйсуш асхьабаш. Церан дегнаш чохь дохийна дара и АллахӀа, хьалхе дуьйна, цуьнгахь пайда а, зе ду шуна аьлла, зе билгалдарца, чӀогӀа ламаз тӀе хӀуттуш ма мала аьлла. ГӀелдина цаьргара и хӀума. ТӀаьххьара хьадалийра. И санна и аяташ Къуръан чу дуккха а ду уьш, насих дерш ду, насих дерг муьлхарг ду, тӀаьххьара деанарг насих ду, хӀунда цо хьалхарнаш дӀадаьхна цаьргара хьукмаш. Делахь тилаватехь дисна уьш дӀадоьшуш. Иштта Къуръан чохь аят ду, аят хилла и хьалха. И цул тӀаьхьа дӀадаьккхина цуьнан дешар. الشيخ والشيخة. Воккха стаг, воккха зудчо зина динехь царна тӀулгаш тоха. Аят хилла, Ӏайшата ма-аллара, радияллаху Ӏанха. Иза Къуръан чуьра дерриг дӀадаьккхина. Къуръан цхьана а ма дац, الشيخ والشيخة. Цхьана а метте яздина дац. Хьалха хилла и цкъа доьссина аят. И аятта Дала цуьнан лафз дӀадаьккхина, хьукм дитина. ТӀулгаш тоха ражм йолуш ма ю. Бусулба динехь зина дича, виъ теш дӀахоьттинехь, стаг валахь, зуда елахь, царна виъ теш хоьттинехь, виъ тешана цара деш долу зина гинехь, ма-дарра тӀе а хӀоттабелла. Царна бусулба динехь шарӀ лелачу меттехь тӀулгаш тоьхна де догӀуш ду ши, дуй, ражм ю. И ражма الشيخ والشيخة аьлла. Зина дина волу воккха стаг, зина дина йолу йоккха стаг яра цигахь юьтуш. И шиъ а хьалха хилла иза Къуръан чу. И юха и калимат, яъни и дош дара, الشيخ والشيخة, иза дӀадаьккхина и аят. И дӀадаьккхина аят дерриге а хьукм дисна цуьнан. Хьукма долуш ду, ша и аят дӀадаьлла. И санна вай хьалха ма-аллара, аятта дешна дӀадоьшуш яздина долуш ду, «ولا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى». Къуръан чу долуш ма ду, шу ламаз тӀе дӀа ма хӀитта, шаьш мелла а долуш. И аят хьукм лелаш дуй тахана? Аят деша а доьшу, ахь дешча меле а хуьлу, Къуръан ду иза. Делахь, цуьнца хьукм деш дац. И аят деша а доьшу, хӀокху тӀехь диса а дисина вайн, дешча меле а хуьлуш. Хьукм деш дерг догӀу тӀехьара доьссинарг ду. Цундела насих, мансух аяташ дукха ду Къуръан чохь. Цундела цхьайолу перевод ешчи стага цу тӀехьа гӀалат вала тарло, хӀунда насих, мансухаш цунна ца девзачу аяташ, хӀунда хьалха деанарг, тӀехь деанарг муьлхарг ду ца хиъча цунна. Маккахь доьссина долу дукха долу аяташ Маккахь дисина, Мадинатехь дисинчара дӀа ма даьхна уьш. Масала, пайхамаре, Ӏалайхиссалам, Къуръан чохь Дала цу меттехь лаха хьадалор ду иза. Шу цаьрца кӀеда-мерза хила керста нахаца, Ӏадбита уьш, цаьрга хӀумма ма баха, цаьрга диканиг бай ма ала, цаьрга хаза вист хила, къажа цаьрга бохуш дерш. «وجاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم». Ахь джихад де керста нах, мунафикъ нах, шога хила цаьрца. Хьогахь хьалха деанчу аятехь и аят доссале, кӀеда хила, мерза хила, хаза вист хила цаьрца бохуш дерш. ХӀокхахь хӀокху аяту сайф, сурат Тавбат чу хьадеачи, АллахӀ Дала ша дӀацӀанвелла цунах сий долу элча а царах, шаьш тӀекхеччу меттехь байа уьш, яъни тӀом болчу меттехь. Иза оцу аят шен хьуна доссар ца хиъча, цунна тафсир ца хиъча, кӀур дӀабийр ма вуй стаго. ХӀунда: «واقتلوهم حيث ثقفتموهم», боху Дала Къуръан чу. Керста нах байа аша шаьш тӀекхаьччу меттехь. Иза хьо лелачохь мел керста нах ду хьуна. Хьо тӀекхаьчча, кхаьчча, хьо араваьлла, маньяк хир ма вуй хьо. Воьду, вогӀу, диг дер. Далур ма дац адамийн. Иза ца боху Дала: «واقتلوهم حيث ثقفتموهم», аша байа уьш тӀекхаьччу меттехь, маца, Шайн тӀом боьдучу хенахь. ТӀаман чу даханий вай? На поле брани эр ду-кх вай. ТӀом беш дӀабоьдуш бу. Эццахь меттиг ма яц иза. Стаг хьестий цуьнца: «Салам алейкум, хӀун деш ву?» аьлла, яъни, кхин меттиг ма ю. ХӀунда: «لكل مقام مقال، ولكل حدث حديث». ХӀора меттиганна шен къамел ду. ХӀора меттиган шен къамел ду, хӀора дожарна шен дийцар ду. Изанна хьо, масала, кхузахь керста нах а бу, къибтиш буй шортта. Оцу къибти болуш болу керста нахе, масала, араваьлча, араваьлла хьо, чуваьлла хьо, могушалла муха ю ала мегаш ма ду вайн. «وقولوا للناس حسنا», вай хьалха дийца ма дийцира. Аша ала нахе дика дош. Нах аьлча, ну, керста нах, массо а да а ву, тӀом боцчу меттехь дерг ду иза. Догахь дӀасаетташ окоп чохь волуш могуш-паргӀат хетта меттиг ма бац иза. ХӀунда? Цигахь «واقتلوهم حيث وجدتموهم، أي ثقفتموهم». Шаьш тӀекхаьччу меттехь байа уьш, хӀунда? Догахь ахь хӀара Ӏад вича кхана юха догӀа кхечу стройх кхетта хьан вогӀур волуш ма ву иза. ТӀом беш стаг ву иза, юха хьо вен волуш. Эццахь ду иза. И санна хӀокхахь ахь аятта цуьнан хьукма а ца хиъча хьуна, цуьнан тафсир хьуна ца хиъча, стага дуккха кӀур кегор бу. Тахана даьржина долу дуккха кегийчу нахана гӀалаташа, насих-мансух ца довзур ву. Я хьукм деш ду оцу аятца, я дац, иза довзур ду. Я и аят маца доьссина ду, маца лелош ду, мича меттехь лелош ду, хьанна аьлла ду иза. Иза хӀокхахь пайхамаре, Ӏалайхиссалам, вай аьлла далийна долу хьадис, аьлча и аят. АллахӀ: «جاهد الكفار والمنافقين». Кафиршца, мунафикъашца джихад де боху Дала. «واغلظ عليهم», шога хила цаьрца. Иза омра ма ду Дала деш. Кафиршца, мунафикъашца. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалам, цкъа цхьа стаг вийний мунафикъ ву аьлла. Цкъаллиг ваца ши дахар. Цкъа вийна вац цо цхьа мунафикъ. Мунафикъ ву аьлла хьукма дина. Хатта элчано, Ӏалайхиссалам, цхьаберш бевзаш хилла, Жабраил бовзийтина. Элчано, Ӏалайхиссалам, ша дӀакхайкхале Хьузайфате дийца дийцина уьш. 15 цӀе дӀа а язъяйтина Абу Хьузайфате. ДӀаязъе хӀара цӀераш. Элчан, Ӏалайхиссалам, къайленаш ларъеш стаг хилла ву-кх Абу Хьузайфа, радияллаху Ӏанху. Берриг дуккха ма бу бӀеннашкахь, эзарнаш ма бу асхьабаш. Абу Бакр ма ву цигахь, уггар уллера, сания снайни ма ву, массо а хьолахь шолгӀа. Цуьнга ца бийцина элчан, Ӏалайхиссалам, уьш. Ӏумарул Хаттаб ма ву цигахь, кхоалгӀа даимна элчанца хилла. Цуьнга ца дийцина цо. Ӏусман бин Ӏаффан ма ву, хьайийюн волуш волу. Ӏали бин Аби ТӀалиб ма ву, цуьнан девешин кӀант волуш волу. ТӀалхьа, Зубайр ма ву, ялсаманца кхаъ баьккхинарш ма бу, кхин берриш ма бара цуьнан тешаме болуш доттагӀий. Делахь Абу Хьузайфа къастийна цхьа стаг вара оцу хӀуманна виллина. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цӀераш дӀа а елла, хӀокхарна докъа ламаз ма делахь, хӀокхарна кешнашка тӀе ма хӀотталахь, хӀара нах АллахӀа шена хьахаийтина мунафикъаш бу аьлла, цӀераш дӀаяздинера Абу Хьузайфа. Цуьнгахь и цӀераш юй, ша халиф волчу хенахь бай Ӏумарна хиъна а дац, радияллаху Ӏанху. Ша халиф волчу хенахь бай Ӏумарна хӀетахь бай хезна дац. Ша халиф волуш Ӏумар ван а веана, радияллаху Ӏанху: «Я Аба Хьузайфа, оцу элчано, Ӏалайхиссалам, хьоьга язъяйтина мунафикъ нехан цӀераш ю бах, бакъ дуй иза?» Нах дуьйцуш даьржина ма ду. Бакъ ду иза, я Ӏумар. Элчано, Ӏалайхиссалам, шега дӀаязъяйтина, ша, шегахь ю цӀераш. ТӀаккха Ӏумар Хаттаб, радияллаху Ӏанху, хӀун хатта веана ву кхуьнгахь? ЦӀераш юй хьоьгахь мунафикъаш дӀабазбина? Ю шегахь, я Ӏумар. Иза, я Аба Хьузайфа, шен цӀе юй цу юкъахь, алахь шега, ша кхинаш хетта веана вац, шен цӀе юй хатта веанера ша, Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху. والله لا أزكي بعدك أبدا. Хьол тӀехь цхьа дика стаг вара, и ву бохуш, тазкия йийр ма яц ша, Ӏумар. Хьо кхул тӀаьхьа хилча, хьол тӀаьхьа мила ца хилийта валла, мел ехира ша списка. Ахь, хьо муха воху ша волчу? Цецваьлла Абу Хьузайфа. Хьо вац хьуна цу тӀехь, я Ӏумар. Хьо ван гӀо веана шена тӀе, аьлла. Хьо кхул тӀаьхьа хилча, кхул тӀаьхьа мила хир вацара, я Ӏумар? Иза Ӏумар Делах кхерарний, Делан къинхетаме сатийсарний юккъехь уггар чӀогӀа хиллачарах ву Ӏумар, радияллаху Ӏанху. Цо ма-аллара ша, къематчу дийнахь шена аз хезча Делера, ша мел кхоьллина долуш долу шен дерриге халкъ шен къинхетамца ялсамане бахийта воллу ша, Цхьа стаг воцург, цхьаъ жоьжахати вохуьйтур ву ша аьлла шена хезча, аьлла Ӏумар. Валлахи, и жоьжахати гӀур волу стаг ша хиларна кхоьруш, и цӀе дӀааллалц лаьттар ма вара ша цигахь. Дерриг Делан халкъаш ялсамане дахана, цхьа стаг ву жоьжахати вохуьйтуш аьлча, ша хиларх кхоьрур вара ша Ӏумар. Иза цуьнан Делах кхерар, тавадуӀ ю иза, Далла хьалха хьаставалар, хьашвалар, ша-шех бӀо бузуш ца валар Далла хьалха. ШолгӀа аьлла Ӏумарс, Делан къинхетаме цунна сатийсар. Ша мел кхоьллина долуш долу шен халкъ, шен лаамца жоьжахате дахийта воллу ша цхьа стаг ялсамане вахийтина царах аьлча, и цӀе яккхалц ша хир вац те бохуш, сатуьйсуш лаьттар вара ша, радияллаху анху. Иза Делах кхерарний, Делан къинхетаме сатийсарний хӀокхахь хила везаш ву бусулба стаг, оцу масаллица. ХӀокхахь аятта вайн билгалдели цхьа деш. Насих дуй, насих бохург хьалха деана хьукм дӀадоккхуш дерг ду, мансух дерг дӀадаьккхинарг ду ша, мафӀул дерг. Иза мансух дерш вай ма-аллара цхьадолу масалш дали вай: «ولا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى», шуьга маларх кхетта долуш, и мелла долуш, ламазан герга ма хила. И хьукм цунна аят ша дисна, хьукм цунна дӀадаьккхина, вукху тӀаьхьа деана долчу. Цунна герга ма хила, шайн декъала хилалахь бохучу. И санна керстанахаца кӀеда хила, мерза хила бохуш болу цара тӀом бечу хенахь. КӀеда-мерза иштта волуш ма ву пайхамар, Ӏалайхиссалам, массаьрца дика хаза къамел деш. ДӀо Маккахь болчу хенахь боху ду, уьш хьалаоьцуш, арш Ӏуьттуш, бойучу хенахь. ДӀо уьстагӀий бежнаш шайн йоттуш йолу оцу хӀуманаш тӀе а лаьцна, цара уьш боттучу хенахь асхьабаш. И ма лелийна цара царна тӀехь. Цу хенахь дика хила цаьрца баьхна. Да. Шаьш дойуш лаьтташехь цаьрца дика хила. ХӀара аяту сайф доссалц тур хьакха царна хӀинца. Тур хьакха церан ницкъ кечбаллалц Дала церан хьоле хьаьжжина, дика хила цаьрца, хаза къамел де цаьрца, وأعرض عن الجاهلين, жахӀилчарна букъ тоха ахь, мушрикашна букъ тоха ахь. Яъни цара шайн боьха къамел дечу хенахь, тӀехвале дӀагӀо хьо, цара хьуна хӀуъа дийцахь, цкъа собар де ахь, Дала шен болх хьаеллалц царна бохуш. Хенаш хьа ма яьккхина. И аяташ дерриге, хӀара аят тур хьакха аьлла доссар цкъа вуьш дӀадаьхна. Иза хӀара шолгӀа деана, тур хьакха аьлла доссана, цуьнца хьукм деш ду, важа деша а дуьйшуш, дуьсуш ду. Делахь хьал бусулбачу нехан гӀийла хилчи, тур хьекха ницкъ боцчу хенахь, цигахь тур доцчу хенахь, мукъ боцчу хенахь. Я ботт йоцчу хенахь, цхьа а хӀума цуьнгахь йоцчу хенахь, хӀун дийр ду? ДӀо аяте тергал а дина, цкъа собар дийр ду-кх шен ницкъ гулбеш. أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Дала ма-аллара, ламаз де шайн, закат дӀало шайн. Делехь бита уьш, Делан болх шайга баллалц, яъни шайн ницкъ чӀагӀбаллалц. Иштта Къуръан чохь дӀадаьхна хьукмаш иштта деана, насих долуш ду, мансух долуш ду. ХӀокхахь хӀинца, ولما طعن الكفار في النسخ, хӀинца вай дуьйцуш долу цхьаъ дӀадоккхуш, важа хьадоккхуш, вукхунна хьукм дӀадоккхуш, кхиниг хьадоккхуш, цуьнгахь Ӏоттар йинера боху куффараш. إن محمدا يأمر أصحابه اليوم بأمر, тахана цхьа хӀума де олу пайхамара, кхин аят дуссий ву, и ма де олу, и хӀун ду бохуш, дӀабуьйбелира уьш. Юха Дала царна аят доссийла раддеш, ما شرطية ду, ما ننسخ من آية, ما شرطية وذلك, цундела, ولذلك ما شرطية дар, جزمت فعل الشرط وجواب الشرط، ما ننسخ аьлле, نأت بخير منها. Цигахь шартана, жазаана жазм дарца хаьа вайна ما شرطية дуй. Юха, ан-насх бохург лугӀатехь шина маьӀненгахь лелаш ду. أحدهما النقل, хӀума хийцар ду насх бохург. Яъни, كنقل كتاب من آخر, хийцар итта. والثاني, шолгӀа маьӀна лугӀатехь, الإزالة والإبطال, хӀума дохадар, дерриг дӀадаккхар ду. Изала, хӀума дӀадаккхар бохуш дерг юха Ӏарбойн лугӀатехь, ينقسم على قسمين, шина декъе декъаш ду. Изала, хӀокху маьӀненгахь, насх бохуш маьӀна. Хьалхарниг إزالة الشيء وإقامة الشيء مقامه. ХӀума дӀа а даьккхина, цунна метта кхин хӀума диллар ду. ШолгӀа цунна маьӀна ТӀаккха إزالة الشيء ду, وعدم إقامة الشيء مقامه. Цуьнан метта кхин хӀума хӀотта а ца деш, дерриге дӀадаккхар ду. Иза насх дар, Къуръан чу вай ма-аллара, иштта, оцу изалатца деана, цуьнан метта кхиниг а дуьллуш, хӀара аят метта хьукм кхиниг а дуьллуш, я аят дерриг а дӀа а даьккхина, цуьнан метта кхин аят а дуьллуш. ما ننسخ من آية, оха муьлхха аят дӀадаьккхича боху Дала, أي ما نزل حكم آية من الإزالة. ХӀинца хӀокхахь СуютӀи чу боху, رحمه الله, أي نزل حكمها إما مع لفظها أو لا. Я лафзанца дӀадаьккхина хир иза, я лафз Ӏаддитина хьукм дӀадаьккхина хир и боху ду цуьнан. وفي قراءة деана بضم النون ما ننسخ аьлла, من أنسخ бохучу. ТӀаккха цуьнан маьӀна, فيكون تفسيرها على هذه القراءة ما ننسخ аьлла къираат вай лелийча, цуьнан тафсир хӀун хуьлу? ما نأمرك, оха хьоьга омра деш долу хӀума аьлла. أو نأمر جبريل عليه السلام بنسخها, и аят хийцарца, дӀадаккхарца боху маьӀна хуьлу цуьнан. ننسخ вай лелийча боху СуютӀи чу, رحمه الله. ما ننسخ من آية, Дала ша муьлхха аят дӀадаьккхича, أو ننسها аьлла далийна Жалалайн тӀехь СуютӀи чу, رحمه الله. Вай доьшуш долчу Хьафс къираатехь أو ننسها аьлла ду иза. Я хьуна и диц дичахь. فلا نزل حكمها ولكن نرفع تلاوتها. فلا نزل حكمها ولكن نرفع تلاوتها. Цуьнан хьукм дӀа а доккхуш, цуьнан тилават дӀа а доккхуш. أو نؤخرها في اللوح المحفوظ, я Лавхул Махьфуз чохь охьадоссийта жима хьедолуьйтуш. وفي قراءة деана بلا همز, хӀамз доцуш, أو ننسها, أو من النسيان. ХӀинца вай догӀу доьшуш долу ننسها ду хӀара. أي نمحوها من قلبك, хьан даг чуьра и дӀадоккхуш. И цхьадолу вай ма-аллара, и الشيخ والشيخة боху санна, шен лафзанца дӀадаьккхина ду иза. Къуръан чуьра нассангара дӀадаьккхина иза, тӀаккха цуьнан хьукм дисна, ша дешнаш дерриг дӀадаьхна. Цхьадолу аяташ ду аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалам, шега диссийнера, цул тӀаьхьа Дала кхин аят а доьссийна цуьнан метта. Важа дерриг дӀадаьккхина шен даг чуьра, яъни диц дина дерриге дӀадаьккхина. Шен асланца, лафзанца, маьӀнанца ша дерриге. Иштта дара. ХӀокхо хьан тӀекхетадо вай цо бохучунна. أي نمحوها من قلبك, хьан даг чуьра дӀадоккхуш. وجواب الشرط قوله تعالى, хӀинца Делан дош ду, цуьнан шартан жаваб. ХӀун ду шарт ду иза? ما ننسخ من آية, ما хӀокхахь шартиятан ма дарий вай лелош бехкам хӀоттош. Оха аят дӀадаьккхича, я хьуна диц дича, цуьнан жаваб хӀун ду? نأت بخير منها. Цул гӀолийниг далор ду ша, боху Дала. Ша дӀадаьккхина долуш долу аят ду, цуьнан хьукма цул гӀоле дерг далор ду ша. أي أنفع للعباد, лайшна пайде долуш тӀех, في السهولة, атта хиларехь, أو كثرة الأجر, ял яккхар дукха хиларехь. Хьалхалерниг и дешарехь ял цхьа определённо ял яра цуьнан. Цуьнан кхин а мела сов хилийта, кхин а аят цуьнан метта доссор ду, боху маьӀна ду цуьнан аьлла СуютӀи чу, رحمه الله. ألم تعلم, хьуна ца хаьа, أن الله على كل شيء قدير, АллахӀ хилар массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш. ومما يشمله عموم قدرته النسخ والتبديل. Яъни, хьуна ца хаьа АллахӀ хилар массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш, и дӀадаккхар тӀехь, и хийцар тӀехь, والاستفهام هنا للتقرير, боху СуютӀи чу. Кхузахь дина долуш долу хаттар, ألم تعلم, хьуна ца хаьа бохуш долу хаттар, هنا للتقرير, сацам барна ду. Сацам барна боху ду, ألم تعلم аьлча, والمقصود хӀун хуьлу цуьнан тӀаккха? أن الله سبحانه وتعالى على كل شيء قدير. АллахӀ Дела массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ма ву, боху маьӀна хуьлу цуьнан. И хаттар кхузахь такъриран ду, نعم، الله على كل شيء قدير. АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву, سبحانه. Изан кхузахь Дала نأت بخير منها, цул гӀоле долуш дерг ша далор ма ду аьлча, адамашна пайде долуш, Бану Исраилаш, и Ӏиттарш еш болу, царна дикахо ма дара и Къуръан боху Къасимичо, رحمه الله, шен жайни чохь. Къасимис шен тафсирехь аьлла иза, Аят доссийчахь АллахӀ Дала цуьнан метта, масала, цара доссийна долу Таврат, и Таврат, цара доссийна долуш долу Таврат, цу чуьра хьукманаш дуккха хийца ма хийцина Къуръан. Яъни хьалха пайхамар веанарг, цуьнан шариӀат насх, мансух ма ду цигахь, дуй? ХӀунда Мусас деана долуш долу шариӀат, уьш берриге иӀтикъад, Ӏакъидатехь, Дела цхьаъ варехь, тавхьиде нах кхайкхарехь, тӀаккха оцу хӀуманна тӀе хьехарехь, ша мел волуш волу пайхамар Адаман тӀера Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе кхаччалц ша верг ислам динехь бара. Берриш а массеран иӀтикъад, Ӏакъида цхьаьна тӀехь, тавхьид тӀехь бахкийтина бу уьш. «ما لكم من إله غيره، اعبدوا الله ما لكم من إله غيره». Аша де АллахӀ цхьаьна Ӏибадат, шуна ма вац и АллахӀ бен шена Ӏибадат дан цхьа а бохуш. Массо а пайхамар оцу даӀват тӀехь веана. Изан ахькамашкахь, шариӀат ахькамашкахь, хӀора хьалха деана долуш долу шариӀат тӀаьхьа веанчу пайхамаро церан насх деш хилла. ХӀора ца хиллехь, дуккха деш. Яъни вай хьалха муха дийцира? Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, деана долуш долу Таврат, цуьнан шариӀат тӀехь Ӏийса пайхамар валлалц бара уьш. Пайхамарш цхьана хьалха хилларш. Изан Ӏийса пайхамар варца, кхуьнга Инжил достар, цу чохь цхьадолу хьукманаш дӀо Таврат чохь дерш дӀа ма даьхнера. Яъни Бану Исраилшка веана ма вара Ӏийса варий? И Бану Исраилшка веана ма вара Муса, Ӏалайхиссалам. Изан Мусага диссийна долуш долу церан Таврат чуьра цхьадолу хьукманаш хӀокху Инжил чохь дӀадаьхнера. ХӀокхо изан Инжил чохь дерш насих хуьлу, вукху Таврат чуьра хьукманаш мансух ма хуьлий? Оцу кеппара цу чуьра дерш насх дина Къуръан чохь аяташ. Цхьадерш шаьш ма-дарра а дитина. Яъни, аятур-раджм Таврат чохь хилла церан. Яъни, зудчо тӀе зина дичи, виъ теш хӀоьттича тӀулгаш тохар. Церан долуш ма хилла Бану Исраилшка. Таврат чохь ду иза, Инжил чохь ду церан. Долуш ма ду иза. Цара шаьш хийцинарг доцург. Шен осли долуш долу китаб вай хьаэцча, Таврат, Инжил чохь, и хьукм долуш ду и тӀулгаш тохар. Изан и хьукм сац ма дина Къуръано, бусалба дин тӀедаллалц Къуръан чу и хьа аьлла, изан хьукма сецна цуьнан. Цхьадолу церан долуш долу шариӀатехь долу хӀуманаш дуккха а Къуръано дайдина царна. Дала хӀокхахь эр ма элира, муьлххаг ша дӀадаьккхича, цул диканиг далор ду ша, нахана пайде долуш, нахана гӀоре долуш, аса сагӀийта хьадалийкхи. Изан царна дӀогахь дукха сийсаз, дукха боьха болуш и жуьгтий, цара шаьш дукха ташаддуд йина Дала царна таӀзибан. Цара дукха чӀагӀдеш, Дала кхин чӀагӀдеш, шарӀ чӀагӀдина ма дарий церан дуккха хӀуманаш. Масала, бедар церан нажас тӀекхетчи, нажас тӀаьхьакхелла йолуш йолу бедар, ерриге и бедар хьаькхна ятӀайна дӀа ца яьккхичи, йиттарх цӀанлуш ца хуьлу церан шарӀ. Масала, цхьа масала хьадалийта. Бану Исраилшна. Изан бусалба дин тӀедеача, Дала и аят далийна дӀориг насх дечу царна шайна атта дацара иза. «نأت بخير منها», цул гӀоле дерг ма деанера. Яъни, и хӀума ятӀайна, цунна Ӏуьрг даьккхина, йома латочул, яра пхьош дӀадаьккхина, кхин тоьгуьйтучул, цунна гӀоле ма дарий, шен йолуш йолу бедар тӀе нажас кхеттехь, иттачахьана ваьлла вара и, цӀанйичахьана, хи кхаьршчахьана волуш. И гӀоле дерг, и хьа ца эца, Ӏиттарш еш бара уьш. Изан Дала ша дӀадаьккхичи, цул гӀоле дерг далор ма ду ша. ХӀинца хӀокхахьа юха кхидӀа. «ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير» боху. «ألم تعلم», хӀинца кхидӀа юха боху Дала. Хьуна ца хаьа, «أن الله», АллахӀ хилар, «له ملك السماوات والأرض», стигланий, латтаний мел долу паччахьалла шена долуш вуй, и ца хаьа шуна АллахӀ? «وما لكم», шуна ма дац, «من دون الله», АллахӀ воцург, «من ولي», тӀехӀотта стаг, «ولا نصير», гӀоьнча. Цу меттехь элчанега, Ӏалайхиссалам, «ألم تعلم», хьуна ца хаьа? Элчанна ца хиъча, хьанна хуур дара, дерриг паччахьалла АллахӀан дуй? Хууш ма дуй элчанна, Ӏалайхиссалам. «ألم تعلم», хьуна ца хаьа боху, цигахь пайхамарега, Ӏалайхиссалам, хитӀаб йина елахь, «أريد به غيره», и воцург кхин лууш аьлла иза. Пайхамаре бохуш ду иза ишара еш. Оцу пайхамаре бохуш доллушехь хьуна ца хаьа, хӀокхул хьалха долчу аятехь ма элира цо: «ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير، ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض». Шозза цигахь йина ишарат элчане бохуш ду АллахӀ Дала. Хьуна ца хаьа, АллахӀан дуй дерриг паччахьалла, массо а хӀуманна ницкъ кхачар, Хьуна ца хаьа бохуш ду цигахь. Изан хьуна ца хаьа бохуш долу, цхьана стаге бохуш долу хӀума кхиниг лууш кхечаьрга шуна хаий, вайна хаийта бохуш ду иза, элчане бохуш. Яъни, вай а олу кхин цхьана стаге ахь олу доцучунна и кхетийта. Цхьана стаге хьахдо вай, дӀориг цунах кхетийта, я ала йоӀе хаза несана олуш. Цхьа хӀума дара-кх вай. Боху хӀун дара, шен йоӀана дов до, зуда яц хьо, хӀумма яц хьо бохуш. Масала, суббеш, доцучунна Ӏуьттуш. Ахь яа-м ца йина тахана, вукхо ца йина, хӀокхунна аьлча, цига ма Ӏотталой, цӀе ца яьккхичи. Эццахь цхьана стаге бохуш, кхечунна ала йиш йолуш ма хуьлу и къамел. Цхьана стаге и шар еш, и лууш кху чохь мел верг. Масала, тахана ша верг дарс ца Ӏамош хьавеана, ахь дарс ца Ӏамийча хьуна гӀо дуй ца хаьа, хьенех боху ас цхьаьнга. И ца Ӏамар мел зене ду хьуна, массара а ца Ӏамийна, масала. Но со цхьаьнга бохуш ву иза. Вукхарга ца даьржа иза. Амма хӀокхахь, ألم تعلم, хьуна ца хаьа, я Мухьаммад, Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дуьненан массанчул дика хаьа и. АллахӀан паччахьалла дуй стигалахь, лаьттахь мел. Цуьнга бохуш долуш кхечаьрга и дуй, вай те хоуьйту, мича хӀумано тӀенисдо вай? وما لكم من دون الله. Аят тӀехьа хьан муха до? Хьуна ца хаьа стигалан, лаьттан юкъахь мел долу паччахьалла Далла дуй? وما لكم, шуна воций. Изан шуна аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалам, воцуш кхинаш ю боху цига. Дерриг уммате, бусулбачу нахе. وما لكم, шуна воций, من دون الله, АллахӀ воцург, من ولي, тӀехӀотта стаг, ولا نصير, гӀоьнча. Юха. Суютичо: ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ХӀинца хӀара санна долу аяташ Къуръан чохь дуккха меттигашкахь даьхкина. ХӀинца кхин аят вай хьадалийча: يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين. ХӀинца элчанега, Ӏалайхиссалам, ишара хас цуьнга бохуш ма дуй, ишара хьагуш ду суьрташ. ХӀунда: يا أيها النبي, хӀай элча. Кхин цхьа а элча варий цигахь и вай? يا أيها النبي, хӀай элча, اتق الله, Делах кхера, ولا تطع الكافرين والمنافقين. Кафиршний, мунафикъашний муьтӀахь ма хила хьо. Элчанна муьтӀахь хила ма вац. Амма элчане бохуш, бусулбачу нахе, уммате и бохуш дуй вай аято хьан муха хаийтира? И аят чекхдолчохь: إن الله كان بما تعملون خبيرا. АллахӀ дукха дика хууш вара шуна аша деш верг. Изан пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнга бохуш далахь, аят тӀехьа АллахӀ Дела дика хууш вара, بما تعملون, аша деш дерг. Изан дерриг уммате бохуш ду иза. Массаьрга Къуръан къематде даллалц доссийна ма ду. Ишар пайхамаре деш далахь, Ӏалайхиссалам: يا أيها النبي, хӀай пайхамар, Делах кхера хьайна, муьтӀахь ма хила кафиршний, мунафикъашний. Цара бохуш долчу хӀуманна тӀетийжарца боху. Пайхамар ма вац, Ӏалайхиссалам, оцу хӀуманна тӀетийжаш верг. Цуьнга и бохуш далахь, массаьрга бохуш ду. Массаьрга бахар вайна хаийтар далил хӀун ду вай? Аят тӀаьххье Дала хьабоху дела, эцу аят чекхдолчохь: إن الله كان بما تعملون خبيرا. Аша деш дерг дукха дика хууш ву шуна АллахӀ. Иза массаьрга бохуш ду, пайхамаре цӀе йохуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху меттехь санна, хьуна ца хаьа, стигалан, лаьттан юкъахь мел долу паччахьалла дуйла, وما لكم من دون الله, шайна воцийла, иза эцна кхета вай, массаьрга бохуш дуй Мухьаммад уммате, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. أي يفعل فيهما. Стигал, лаьтта юкъахь деш шена луург, سبحانه وتعالى, Суютичо боху: يفعل فيهما ما يشاء سبحانه. АллахӀ шена луург деш ву стигалан, лаьттан юкъахь долчун, яъни хьукм доссадарца, и дӀадаккхарца, цхьа пайхамар ваийтарца, цуьнан шариӀат дӀаоьцуш, юха пайхамар ваийтуш, цуьнга и шариӀат дӀадоккхуш, кхин шариӀат дӀаоьцуш, хьукманаш хуьйцуш, АллахӀ шена луург деш ву оцу стигалан, лаьттан юкъахь долчуьнца. Иштта, وما لكم, шуна воцийла, من دون الله, АллахӀ воцург, أي من غير الله من ولي, тӀехӀотта стаг, من زائدة ду, أي وليا вац аьлла санна дуй. وما لكم من دون الله وليا аьлла-кх вай цига. Шуна воций, من دون الله, АллахӀ воцург, من ولي, тӀехӀотта стаг, والأصل أن تكون ما لكم من دون الله ولي ولا نصير аьлла санна. من ولي, тӀехӀуттуш верг, يحفظكم, шу лардан, ولا نصير, гӀо деш верг, يمنع عذابه, Делан Ӏазап, عنكم, шух духтуха, إن أتاكم, шуьга и дагӀахь. Яъни, Суютича чу, рахьимахуллахӀ. أم تريدون أن تسألوا رسولكم؟ ХӀинца кхидӀа. Суютичо боху, рахьимахуллахӀ: أم تريدون بمعنى بل وبمعنى همزة الإنكار, боху цо. أم تريدون, أم балли хӀамзи лерина ду, боху Суютичо. ТӀаккха муха хуьлу? بل أتريدون, бакъдолуш шуна лаьа, аьлла хаттар деш санна дуй цигахь? وبمعنى همزة الإنكار، يعني بل أتريدون أن تسألوا رسولكم. Шуна лаьа аша хатта элчане, كما سئل موسى, Мусага хаьттинарг санна, боху Дала. يعني كما سأله قومه بنو إسرائيل. Оцу бану Исраилаш Муса пайхамаре хаьттинарг, и санна дерг хатта лууш ву хьо, ду шу, боху Дала. والإشارة بذلك إلى قولهم, Суютичо боху, и ишар цигахь аьлларг хӀун яра бану Исраилаш, كما سئل موسى, Муса ма-хаттара аша элчане хотта бохург, цигахь лууш дерг хӀун ду боху Суютис? قولهم, церан дош ду-кх жуьгташа аьлла долу. ХӀун дош дара иза? أرنا الله جهرة, гуччахь Дела гайтал тхуна аьлла. Шайна хьалха гайгуш Дела гайта аьллера бану Исраилаш Мусага. وغير ذلك من أسئلتهم, и доцурш кхин церан хаттарш. Жуьгташа Муса пайхамаре дина дара уьш. Шуна лаьа шайн пайхамарега, Мусага, бану Исраилаш хиттинарг хатта, боху Дала аятехь. ХӀокхахь: من المخاطب بقوله تعالى: أم تريدون, шуна лаьа бохуш дерг хӀокхахь Дала ишара хьаьнга йина ю цуьнга боху? Шуна лаьа аьлча. Ахьлул Ӏилмана цигахь кхо къовл деана. Хьалхарниг бусулба нах бу уьш аьлла. Бусулбачу нахе бохуш ду иза аьлла. ШолгӀаниг Маккера мушрикаш бу уьш. КхозлагӀниг яхӀудашка деана ду иза аьлла. Хьалхарниг бусулбачу нахе дина ишар ду иза, أم تريدون, шуна лаьа бохуш дерг. Иза хилар далил хӀун ду шайн аьлла хьалхарниг, яъни кхаа декъе ма декъина цара иза, бусулбачу нахе аьлла ду и шуна лаьа бохуш дерг. Бусулбачу нахе аьлла дац иза. Мушрикашка аьлла ду и Маккера. Шуна лаьа, хӀай мушрикаш, аша пайхамарега и ала аьлла. Цигахь лууш берш мушрикаш бу аьлла цхьаболу Ӏеламчу наха тафсирехь. Вукхара аьлла, мушрикаш бац я бусулба нах бац, бану Исраилашка бохуш ду иза. Кхаа декъе бекъабелла муфассирш цигахь. Хьалхарниг бусулбачу нахе ю иза. Ишар элира-кх. Цара шайн далил хьалхарниг иштта ду бохуш болчу муфассиршийн далил хӀун ду боху? ТӀехьа аят чекхдолччахь цигахь: أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان аьлла ду-кх. Ийманца керстаналле хийцина волуш волу стаг, шен ийман керстаналлица хийцинарг, فقد ضل سواء السبيل аьлла аят ма ду боху. إذن تبدل الإيمان بالكفر, ийман керстаналлица хийцар бусулбачу нахана бен ма дац боху. ХӀунда аьлча: من يتبدل الكفر بالإيمان. Куфр дӀа а делла, яъни куфр хьа а эцна бусулба дин дӀадоьхкинарг аьлла аят хьадеъча, إذن ийман дӀа а делла, цунна дуьхьал куфр эцар, هذا الكلام لا يصح إلا في حق المؤمنين аьлла, хьалхара раъй толийча. Бусулбачу нахе бен олуш дац иштта хӀума, хӀунда ийман дӀа а делла, керстаналла хьаэца дезаш ма ву и, цо и хаттахь пайхамаре, Ӏалайхиссалам. Бану Исраил жуьгташка хаьттина. إذن бусулбачу нахе бохуш ду хӀара ишар аьлла цхьаболчара. ШолгӀа раъй ю, хӀан-хӀа, бусулбачу нахе бохуш дац, и Маккара мушрикашка бохуш ду иза аьлларш бу муфассирш. И шолгӀа аьллачара, мушрикинаш хатта ма хаьттинера элчанега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, أن يجعل لهم الصفا ذهبا. Сафа олуш болу лам дашо бар. Пайхамаре, Ӏалайхиссалам, аьлла хилла мушрикаш, Муснад Ахьмад чохь деана и хьадис сахьихь долуш. Я Мухьаммад, хьо Дала ваийтина элча валахь, Сафа олуш болчу ламах дашо лам бе, Деле деха, тӀаккха хьоьца иман дуьллур ду. Яъни деши хир ду тхан шорта Сафа лам буьззина. Яъни оцу ламах деши дийр ду. إذن хьо пайхамар валахь, Хьайна луъу заказ йиш йолуш вац хьо Деле. Ткъа Делан ницкъ болуш ву дуьне кхолла, стигал кхолла, малх, буц, ерар, массо а хӀуманна урхалла делла. Далла хӀума карахь долуш, кхуллуш. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Делан омра ду шена луъург хила лиъча цунна, цо хила ма аьлла хуьлуш ду иза. Иза хьо оцу АллахӀа ваийтина цуьнан пайхамар валахь, вайн пайде дара и дика эшар тхуна. Оцу Сафа ломах даши де алахь, аьлла мушрикаш. И хаьттинера элчанега, Ӏалайхиссалам. Хьадис сахьихь долуш. Муснад Ахьмад чохь деана иза. Цхьаболчара аьлла, хӀеццахь цара и хаьттина дела, царна доссийна ду иза. ХӀунда Мусага вукхара хӀиттинарг Дела гайта шайна жахӀратан баьхнарг санна, ломах шайна деши де бохуш болу Маккара мушрикаша, цаьрга аьлла ду иза, шуна лаьа элчане хатта Мусага бану Исраилаш ма хаттара аьлла. КхоалгӀа раъ ю, хӀан, Фахру Разис боху шена гергахь гӀоле ерг ю и раъ аьлла. ЯхӀудаш бу цигахь лууш берг. ХӀунда аьлча хӀара Бакъарат сурат юьххьера дуьйна: «Я бани Исраил!» аьлла долу Дала, «ХӀай бану Исраилаш!» аьлла хьадалийра-кх иза. «Узкуру ниӀматаллахӀи Ӏалайкум». АллахӀа шайна тӀедоссийна долу ниӀматаш хьахаде аьлла. Цигара дуьйна бану Исраилаш буьйцуш охьадогӀуш ду хӀара сурат Бакъара, эццара дуьйна. Цигара дуьйна охьадогӀуш хилча хӀокхахь: «Ам туридуна ан тасъалу расулакум», шайн элчане хатта лаьа шуна, хьалха Мусага аша ма хаттара аьлла, бану Исраилашка бохуш ду хӀара аьлла, Фахру Разис. Иштта кхаа декъе бекъабелла цигахь, йо, Ибну Касирс аьлла, рахьимахуллахӀ, «Ам туридуна» бохуш дерг цигахь, «Бал туридуна» боху маьӀна ду цигахь, цо Суютис ма-аллара. «Бал туридуна», бакъдолуш шуна лаьа. «Бал атуридуна», бакъдолуш шуна лаьа, аьлла, инкарло еш хоттуш ду и Дала. Шуна лаьа аша хатта аьлчи, кхузахь истифхӀам инкари долуш, бусулбачу нахе, кафиршка, мушрикашка, яхӀудашка, массаьрга а Ӏам ду и аят аьлла. ХӀунда аьлча элча, فإنه عليه الصلاة والسلام رسول إلى الجميع كلهم. Массаьрга ваийтина элча вара иза. АллахӀ Дала Ӏарбо валахь, аӀжами валахь, бану Исраилаш балахь, бану, яъни, муьлш балахь уьш, муьлххачу къомах валахь, адамашка, жинашка ваийтина элча ву Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза и пайхамар хилча цигахь ала йиш ю боху Ибн Касирса: «أم تريدون أن تسألوا رسولكم», шайн элчане хатта лаьа шуна аьлча. Я бусулбачу нахана хас дац, я вукхана дац, массаьрга ду иза. على الإطلاق, хӀунда аьлча элча, Ӏалайхиссалам, массо а адамашка ваийтина ву пайхамар. والله أعلم. Юха: «أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل». يعني كما سأله قومه بنو إسرائيل, ма хаттар боху Суютичо, رحمه الله. والإشارة بذلك إلى قولهم أرنا الله جهرة бохург дара. Дела гайта шайна гуччохь аьллера цара. Бану Исраилаш. Иццанах тера ду аша дийцург аьлла. وغير ذلك من أسئلتهم. Я и доцуш а, церан хаттаршка тера. Цхьаболчара тафсирехь далийна хӀун меттахь. Хьол асхьабаш тӀом беш цхьанхьа баханчу хенахь цхьана метте шаьш кхаьччи цхьана юьрта. Цигахь царна мушрикаш карийнера, шайн дитташ тӀе Зату Анват олуш долу дитта шайн герзаш дӀа а ухкуш. Цара хаьттинера асхьабаш оцу мушрикашка, шу хӀун деш ду аьлла, уьш тарбаш хӀун дан оьхкина шу дитта аьлла. Оцу дитта шаьш и дӀа а оьхкичи, шайн тарбаш дика болх бо, яъни табаррук еш хилла уьш. Цара аьллера, шайна тӀам тӀехь толам хуьлу шаьш оцу дитта оьхкича, оцу дитта болх биллича. Йо, асхьабаш, керла иман диллинарг дика и белхаш, дика кхача ца йовзуш верг ма хуьлий царна юкъахь дуьххьара, иман диллина дуккха ма бу. Цара аьллера: «Я Мухьаммад», элчанна тӀе а баьхкина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Царна санна тхуна а дехьа Зату Анват, хӀара тарраш тӀе а охка дитта аьлла. Цу тӀе и шайн тарраш дӀа а ухкуш, тӀаккха тӀамехь вай толам баккха. Диттанга вай болх буьллуш, дитто вайн цхьа гӀо деш. СубхьаналлахӀ, аьлла элчано. Аша дуьйцуш дерг, Муса-пайхамарега цуьнан къомо бану Исраилаш хаьттинчуьнга тера ду: «يا موسى اجعل لنا آلهة». Я Муса, ахь тхуна, «اجعل لنا إلها», тхуна Дела вехьа хӀокхеран санна аьлла. ФирӀавнах кӀелхьара а баьхна, ворда а беккъа, хӀоранна шен-шен тайпана хий ма лош, вай хьалха дийцина долу. И ша долу шайн ниӀматаш гинчул тӀаьхьа, Муса пайхамар, ХӀарун пайхамар, ЮшаӀ бин Нун пайхамарш юкъахь болуш, шайна хьехар дан, тавхьид дуьйцуш, дийнахь, буса хьехам болуш. ГӀамаршкахь стигалара Дала манна, салва доссош, хӀора лам, хӀора яа юучу хенашкахь. Ӏуьйранна, суьйранна, пхьуьйрхан деттина лекънаш, манна, каша а даош. Оцу пустынашкахь тӀехула марха а еана догӀуш дийнахь, цхьа а зонтик а ца оьшуш, тӀехула марха а лаьцна, ӀиндагӀ а латтош, Дала догӀу дӀабуьгуш болу. Эццахь шаьш долу цхьа нахана тӀе а хӀоттабелча, церан жӀараш гича, Мусага элира-кх цара: «Я Муса, тхуна иштта делой безара, иштта делой бехьа шайна». СубхьаналлахӀ, церан боьхалла. Бану Исраилаш аьлларг ду иза. Амма хӀокхахь бусулбачу наха цхьа хӀума дика Ӏилманах, динах кхетаза волчо, хаьттина хьа а баьхкина, тхуна а дезара иштта цхьа дитт и тӀе а валла. Оцу Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан къомо Мусага хаьттинарг ду-кх аша хӀинца шега хоьттуш дерг. Яъни юха тавхьид царна юха карладаккха. АллахӀ воцчунна тӀе цхьана хӀуманна тӀе болх буьллуш бац. АллахӀ Дела ву вайн толам луш верг. Ахь дитта тӀе а велчи, дӀо веза стагана каш юккъе дилчи, куза кӀел дилчи, ахь мичча дилчи, чурт буьххье дӀадоьгӀчи, аса туьро хьуна пайда бийр бац, АллахӀ Дала хьуна гӀо деш дацахь. Иза эцу хьокъехь цхьаболчара эццахь аьлла ду хӀара аьлла. Аша хоьтту: «أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل», аьлла, эцу тӀе догӀу аьлла цхьаболчара. والله أعلم. ومن يتبدل الكفر بالإيمان, керстанал ийманца хийцина верг, أي من يأخذه بدله, боху Суютичо, رحمه الله. И хьаэцнарг ша, куфр хьаэцна, بترك النظر في الآيات البينات, билгал долу аяташка хьажар дитина, кхидолчу хӀуманна тӀегӀерцарца, فقد ضل سواء السبيل, нийсачу некъах тилла-кх, галваьлла-кх иза. أي أخطأ طريق الحق, бакъонан некъа тӀера галваьлла ву иза, والسواء طريق، سواء السبيل аьлча цигахь, سواء бохуш дерг, боху Суютичо, في الأصل هو الوسط, юккъера хӀума ду. Къасимичо боху, رحمه الله, шен тафсирехь: معناه لا تسألوا رسولكم شيئا. Элчане аша ма хетта бохург ду хӀара, كما سئل موسى, Мусага ма хеттара, فتضلوا, тӀаккха шу галдовла, سواء السبيل, нийса некъах дӀатийр ду шу тӀаккха. فيؤدي بكم إلى تبديل الكفر بالإيمان. Шайн ийман керстаналле хийцарна тӀе шу цо дуьгур ма ду тӀаккха. فمبدأ ذلك, эцу хӀуманна юьхьиг хӀун ю боху, куфр хьаэцна, ийман ша диллина долу шен ийман бусулба дин Ӏад дитина, куфр хьа маца оьцур ду боху. فمبدأ хӀун ю, цуьнан доладалар маца хуьлуш ду? ذلك الضلال عن سواء السبيل. Нийса некъах гал ма ваьлла вуьту шу ширк тӀе, куфр тӀе. Хьуна билгал бина охьабиллина некъ бу. Хьуна билгал бина охьабиллинчу некъах, хьайна вадахь долуш долу хӀума до хьалха дӀадаханчу дарсехь вай муха дийцира? Бану Исраил шайга даийтина долу жайна букъ тӀехьа цара кхоьссинчу хенахь, واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. Оцу Сулайман паччахьаллехь цара яздина долу сихьр хьаийцира цара, шайга доссийна Таврат шайн жайна Ӏадда а дитина. И санна вай цигахь къаӀида ялийра-кх, АллахӀ Дала шена билгал долуш долу, нийса долуш долу хӀума хьакховдийчи, и хьа а ца оьцуш, цунна букъ тоьхна волуш волу стаг, я и Ӏаддитчи, шена билгал дерг, билгал даьллачунехь и Ӏаддитчи, АллахӀ Дала боьханиг доьзуьйту цунна. ХӀунда аьлча вочу новкъа ваьлла, и вонех дукха боьзуьйту цунна Дала. Оцу кеппара хӀокхахь аша ма хоттийла пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хетта там боцуш долу хӀума. Бану Исраилша Мусага ма хеттара. Аша и хеттахь тӀаккха, шу нийсачу некъах галдевр ду, нийса некъах галваларо хӀун дийр ду боху аслу? تبديل الكفر بالإيمان маца хуьлуш ду? Ийман хьайн дӀа а делла, куфр цунах метта хьа а эцна, ийман дӀакхоссар маца хуьлуш ду боху? Дуьххьара некъах галваьллачу хенахь хуьлуш ду иза. Яъни, дӀабоьдуш нийса некъ бу, АллахӀна тӀебоьдуш цхьа некъ бен бац, Къуръан, суннат ду иза. Уггаре хьалха Къуръан, шолгӀа, и Къуръанца кхетам вайна хьабелла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, нийса суннат ду. Цу некъаца ца ваханарг некъаш дукха ма ду тӀаккха. Тиларчу воьду, тиларо ширк тӀе а вуьгу, галдаьллачу тӀе а вуьгу, вон тӀаьхье а йо, боьха дерг юкъадоккху. Тиларчу массо а куфран юьхьиг, мел долу куфран тӀе вуьгуш долу юьхьиг, Ийман ахь диллинчул тӀаьхьа ийман керстанал хийца йиш юй хоуьйту вайна хӀокхахь аято. ХӀунда? АллахӀ Дала Ша хьан ма боху: «ومن يتبدل الكفر بالإيمان». Ийманца керстанал хийцина волуш волу стаг. Иза ийман цкъа аслан долуш хила везаш ма вуй, чтоб керстаналлица и хийца. Иза ийман долуш волу стаг оцу керстаналли чу ваха тарлуш ду. عياذا بالله. نسأل الله العفو والعافية. И стага шен ийман керстаналле хийца маца хуьйцур долуш ду цо? Цуьнан бахьана хӀун ду, сабаб хӀун дара оцу некъа тӀе валар? Бахьана дуьххьара некъах тилар ду боху цо. Некъа тӀера галвалар. Шен дӀабоьдуш болу нийса некъ билгалбинчул тӀаьхьа, и нийса некъ суннатан и дуьхьал хили-кх иза. Шен захӀиран дерг, нийса дерг, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьан ма-аллара, билгал цо ма-дарра долуш, хьан деана долчу хӀуманах хьо дӀасатеӀо волавелча, делахь, иштта мега аьлла, суна-м хета, хӀай, хьуна хетарг дац хӀара, шена хуучо даийтина ду хӀара дин. Цо шена хеташ дерг лелийна дац кху цхьаммо. Хьекъал долуш догӀуриг вара бохуш, оцу хьекъалца мийзат яц хӀара бусулба дин. Бусулба дин стаг вуссучу стагаца бусулба дин дуссуш дан дац. ХӀан-хӀа, суна тхан вара дас иштта леладора, хӀара дика хета. Сабур де хӀинца, хьуна дага ца вогӀу. Может, и нийса вахана хир ву хьуна, хьан аьллачо нийса ца аьлла хила мега иза. ХӀара ма ду вайна, хьан вара де, вара да хилале дуьйна ма дора. ХӀара Къуръан ду, пайхамарш бара баьхкина. ХӀокху чу хьовси вай аьлча, оцу некъах дӀа а теӀаш, суннатах дӀатаьӀна волу стаг, иза Дала цунна тӀе бала тосу бидӀат дезийтарца. Иза и бидӀат дукха деза цунна суннаталла. Шега дӀакховдийна болу некъ вадихьан билггал ахь охьабелча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь хьан ма элира, ша мел долу шен ислам динах шуна дийнан делкъахь хьакхетта болу малх санна шуьга дӀадийцина ваьлла шуна ша. Цхьа а хӀокху юккъахь ца кхета хӀума ша дитина а дац шуна. Ша мел дерг дӀааьлла ша шуьга. Иза оццул хьакхетта дийнан делкъахь малх кхетта волу стаг, къегина лаьтташ малх болуш 40 градус арахь йовхо а йолуш, оцу йовхонехь араваьлла оцу серлонга. Цхьа яккхаза ваьлла, цхьаъ тӀевеана, сабур де ахь. Хьо некъах тилла, хьуна некъ ца го. Ва дера гохуш, сирла некъ де ма ду, хӀокху некъа дӀаваха везий хаьа суна, со воьдучу хӀокху некъаца кхочуш, хӀан-хӀа, ша хьуна сингаш латор ю бах цо хьалалийта. ДӀавала хьо, хӀунда летайо ахь сингаш? Ша хьуна серло луш ву, хьан серло ца оьшу кхузахь. Ахь летош йолу хьан логика шуьга, хьуна хетарг ма дуй, сингаш летош верг санна ву иза. ХӀунда? ХӀун серло яккха гӀерта шу кхетта малх болуш? ХӀан-хӀа, дӀо цхьамма ала ма аллай, цунна нур хета иза. Вай хьан нур жимма ма ду, хӀокху Дала хьан тоьхна нур ма ду, Къуръан ма ду вайн, суннат ма ду, цхьаммо хийцина, отменить дина хӀума ма дац кхузахь. ХӀокху тӀе дуьйли вай? ХӀан-хӀа, надо обязательно фонарик латийна. Ца оьшу, дӀаяйа, хӀокху йолуш шу сирла. ХӀан-хӀа, бохуш, дӀо Ӏаьржа вуьйш, фонарик летош, цигаш вогӀу гӀерташ ву подвал. Мукъадахка санна. А цигаш бац некъ. Цундела, дика хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. Веза хир волчу Дала шен Къуръан, суннатах кхелаш санна, Элчано, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, тасаделлачарах дойла вай. Дала оцу некъах гал ца довлуш, тилар а доцуш, ша реза волчу некъа тӀехь ла илаха иллаллахӀ бохуш ша цхьаъ вархьама далар лойла вайна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم.